Informasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:08 nin pagka-udto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabus. Mainiton an kabugtakan kan sa tuyang panahon sa ngunyan, sobrang lanit sa kublit. Aldaw kita ngunyan in Lunes, pit sa 26 kan bulan in Abril taon 2021. Kakaibahan ta sa lado technical, digdi sa satuyang studio si Cha Buena Obra, si Jimmy Guanzon ang satuyang information officer, si Ma'am Kayla Legacion Valdez sa opisina, si Kuya Tony Aguilar duman sa transmitter, asinman si Aldrin Orlanda. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga barata, ini po si Gloria Prestado Bungais. Paabutan ko pala nin maray na udto, asin man Happy Fiesta sa Barangay San Antonio sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Happy Fiesta sa sakuyang mga pinsan, mga pamilya Noble Ibatan. Ganyan na headlines kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Miyembro kan Subuot Conception Group na sisirbihan kuta na nin search warrant sa pagbalgar kan Akta Republika 10591 gadan kan Subuot maglaban sa mga autoridad. Sarong panibagong COVID-19 infection na idugang na naman sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Anom na nagpasairarom sa RT-PCR test na hali sa high-risk area. Dugang na naman na nagpositibo sa COVID-19 sa Banuan Pamangiraray kan Buhi, Camarines Sur. Incumbent Barangay Kagawad na pigsirbihanin search warrant sa Tambo, Buhi, Camarines Sur gadan kan mapuli sa armed confrontation. Tulong panibagong kaso na nagpositibo sa COVID-19 na irehistro man sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur.
kuya pig tataga kan na nakakahoben na tugang duman sa banwaan kan tinambak Camarines Sur. Mister pinag-hold up kan tulo, ginadan pa ang biktima. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Door-to-door pantry pig rekomendar tanganing mayo ng pila. Hashtag 15 milyones na dosis kan bakuna piglalauman sa bulan kan Mayo asin man Hunyo. COVID-19 testing pinagtaas sa 150,000 kada aldaw. COVID-19 sa Pilipinas uminabot na sa 10 milyon. Bakuna sa A4 group haranina, sabi ni Bongo. Pondo kan NTF-ELCAC da ipaghalion, sabi man ni Esperon. ACT-CIS nag-donate nin RT-PCR test o PCR machine. Pitmaster pigpasalamatan kan liga kan gobernador sa tao na mga ambulansya. 15,000 na dosis kan Sputnik 5 maabot na sa Abril 28. Yan po ang nagkakapira sana sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na kita kan sa tuyang mga bareta. Gadan an sarong lalaki na miyembro subuot kan Conception Group kan inian maglaban sa mga autoridad. Sa report kan Bato Municipal Police Station, hukumas o menos alas 2 nin umagahon kasuudma kan an sarong pinagsarong puwersa kan PNP asin man Philippine Army. Maserbi ko ta na nin search warrant sa pagbalgar kan Akta Republika 10591 Comprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act na pigpaluwas kan korte. Sa residensya mismo kan suspect na pinagbistong si Mario Kitty Sandreno, 48 anyos, may agom, residente kan Barangay San Miguel sa Banwaan, kan Batu, Camarines Sur. Kan paputukan subuot kaini an mga operatiba. Kon kaya tulos man na buminalos nin putok an mga autoridad, mantang nagsapo ang suspect nin mga tama kan balakan badil sa hawak. Dinarapaman ko ta na sa hospital ang sinambitan ng biktima. Alagad daina ini uminabot pa nin buhay sa Medical Mission Group Hospital
sa Santa Elena, Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur, para kuta na mataunan nin magkakanigong atensyon, asistensya, medikal kan mga doktor. Mientras tantong na-recover sa lugar kan pinangyarihan, iyo ang 2 kalibre 38 badil na mayong serial number, asin man may 5 bala. Napag-araman na Abril 21 taon 2017, kan enot na ining nadakop kaibaan 2 pang kaibahan kaini sa pinagkondusir man na entrapment operation kan Batu Municipal Police Station. Kan ini an mismong ireklamo nin robbery extortion kan biktima na sarong negosyante. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata, saro na naman na panibagong kaso kan COVID-19 infection anay dugang sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur. Sigun sa datos na pigpadara kan DOH, pigkompermar na saro na naman na returning resident sa sinambitan ng Banwaan ang nagpositibo sa ginibong RT-PCR test. Si Bicol patient numerado 7241, 35 anyos na lalaki, soltero, construction worker, residente kan Barangay Monte Calvario, nakamati ini kan nakalihis na aldaw kan na bulanin Abril asin presenting taon. An history of travel kaini hali sa Quezon City. Mantang padagos pa man na pinagbibiripikar an exposure kaini, alagad sa presente ini an naka-quarantine na. Mantang apwara kaini kanakalihis man na aldaw nin Sabado, saro pa man ang nagpositibo sa COVID-19, ini si Bicol patient numerado 7179, 34 anyos na lalaki, soltero, residente kan Zona 2, Santa Justina kan sinambitan ng Banwaan. An history of travel kaini, naga, tubuhi, pigbibiripikar paman, an exposure kaini. Mantang saro ining PNP personnel, pig swab test ini kanakalihis na Abril 16, taon 2021, saro ining asymptomatic for isolation asin man naka-quarantine na. Kan mga nakalihis na si mana biglaan pagdakol kan bilang kan COVID-19 infection sa probinsya. Kung kaya an LGU Buhi padagos man an pagpagirumdum na maki-kooperar an gabos asin perming magsunod sa mga health protocol na bigpapautob bilang pangenot man na depensa kontra COVID-19. Mientras tanto, liwat pang nadugangan nin anom na nagpositibo sa COVID-19, an Banwaan kan Buhi, Camarines Sur, kan an anom na nagpasairarom sa RT-PCR test na hali sa high-risk area, an magluwas na an resulta. Si Bicol patient numerado 7373, babaye, 29 anyos na daraga, o taga San Vicente sa sinambitan ng Banwaan. Bicol patient numerado 7374, babaye, sarong taon pa sa naan edad, taga San Vicente. Bicol patient numerado 7375, lalaki, 19 anyos, taga San Vicente. Bicol patient numerado 7376, babaye,
sarong taon man an edad taga San Vicente buhi pa man giraray. Gabos ini close contact an apat ni Bicol patient numerado 6778. Gabos man asymptomatic asin sa ngunyan naka-quarantine na. Mantang an ikalima iyo si Bicol patient numerado 7387, lalaki 28 anyos taga Santa Cruz, padagos pa manapig bibirpikar an exposure kaini. Locally stranded individual asin ini an hali sa Laguna, Bindor, asymptomatic asin ini an naka-quarantine naman. Mientras naan na pang-anom, iyo si Bicol patient numerado 7392, babayi 40 anyos taga Santa Ostina pa man giraray, sa Banwaan kan buhi Camarines Sur. Close contact ini ni Bicol patient numerado 7179, asymptomatic asin naka-quarantine naman. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan sa tuyang mga barata. Paabutan ko nin maray na udto ang mga masusugid tang paraantabay na aantabay sa satuya ngunyan sa paagi kan Facebook Live kan RPN DCKI. Yaon dyan si Madam Monica Pereke duman sa Limassol Cyprus. Maray na aga sa imo, Madam. Siringman ki Mrs. Amparo Tabayag dyan sa barangay o sa San Jose digdi sa syudad kan Iriga, maray na udto sa imo. An pirming makisi-kisi ninhuli sa pig-iinom na DXN Kopi. Siringman ang sa kuyang tugang si Venus Prestado Bungay Salba duman sa Pasig City. Si Ray Fast dyan sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Si Ringman si Manay Fe Bongais, si Ricky Ikir Imbestro, asinman si James Jan. Si Ate Nancy Ibarrientos Lagatik dyan sa Barangay San Antonio, digdi sa syudad kan Iriga. Si Ringman sa sakuyang tugang si Manay Oresa Prestado Bungais Galyarte dyan sa Cainta, Rizal. Sa iba pang barata nyato sa lado lokal, dead on arrival sa hospital ang sarong incumbent barangay Kagawad sa Tambo, Banwaan kan buhi Camarines Sur. Kan subuot ini an maglaban kan pigsisirbihan man ni na search warrant kan mga autoridad kasubangging alas 6:59 Abril 25 taon 2021. Ang suspect ini pinagbistong si Froilan Saez Wapirina III, 45 anyos. May agom incumbent barangay Kagawad sa sinambitan ng lugar asin pigsasabing ini an high value individual. Sa pigkondusir na operasyon kan mga autoridad, pigsasabing sinirbihan o pigsisirbihan kuta na nin search warrant si Wapirina sa pinaluwas kan korte na pagbalgar kan Akta Republika 10591 Comprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act. Alagad kan magpabisto na subuot mga autoridad asin sabihon an sa indama na tuyo, tulos na binunot ang suspect din badil. Kung kaya yun ini ang naging rason tanganing tulos ining paputokan kan mga autoridad. Na naging dalan kan tulos man na kagadanan kan sinambitan ng suspect. Tulos man kuta ng pigdara sa Buhi Community Hospital ang sinambitan ng suspect. Alagad ini ang pigdeklarar na dead on arrival kan nag-examine na doktor. Sangunyan ang bangkay kan suspect yaon pa man giraray sa Esquivel Funeral Home Services sa Barangay San Buena sa Banwaan kan Buhi Camarines Sur para man sa autopsy examination.
Mientras tantong sa lugar man kan pinangyarihan, na-recover pa kan Suko team ang sarong unit nin kalibre 38 badil na mayo manin trademark asin mayong serial number. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan na pagatod kan sa tuyang mga barata. Tuluman na panibagong kaso kan COVID-19 ana irehistro sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Base naman sa report hali man sa Edmiro asin man sa DOH CHD Bicol. Si Bicol patient numerado 7246 sarong babayi 47 anyos residente kan Zona 1 de Los Santos Street, San Roque, statistician asymptomatic, history kan exposure kaini o close contact si Bicol patient numerado 6527. Ikaduwang nagpositibo iyo si Bicol patient numerado 7251, babayi 31 anyos residente kan Zona 4, Barangay San Isidro, nagbabay and seal o symptomatic na kamati ini nin pag-abo kan Abril 2 taon 2021, da ipaman maaraman ang exposure kaini. Asin an ikatulo iyo si Bicol patient numerado 7257, babayi 60 anyos taga Sagop Street, Buluang, Baaw, Camarines Sur, midwife asymptomatic, history kan exposure kaini o close contact si Bicol patient numerado 6527. Kon kaya ang lokal na gobyerno kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur, liwat na hinahagad kay ni ang kooperasyon kan gabos orog na sa contact tracing na pigigibo kan municipal contact tracing team. Sigon ki Mayor Jeff Bisinyo, day matakot na maimbuelto nin hulita para man ini sa karahayan kan gabos. Mantang kun igwang na arama na informasyon ipaisi sa mga autoridad o nanunungdan, tanganing malikayan ana paglakop kan virus. Mientras tantong piglinaw kan lokal na gobyerno kan Banuan kan Baaw, ang report mapadapit sa saro sa tulong nagpositibo sa sinambitan ng Banuaan na si Bicol patient numerado 7251. Ini ang voluntaryong nagtuyo sa health center taganing magpa-check up. Nin hulita ini ang nag-aabo. Base sa obserbasyon kan nag-asikaso sa iya, pigmarhay na inian isa irarom sa rapid testing na nagluwas nga ni na IgG asin IgM positive. Kon kaya inian diretsyo ng pigdara sa Municipal Isolation Facility tanganing dai na makaulakit pa sa iba. Inian pig sa irarom sa confirmatory test o swab test na nagluwas base sa report kan DOH Bicol kasuod ma inian nagpositibo. Sigon sa ginibong pag-interview kan Municipal Contact Tracing Team, taga Zona 4 San Isidro, Baaw ang pigdeklarar kaining presenting address kung sain ini sa presenting nagtatrabaho. Alagad ang permanenteng address kaini iyo ang Ubo Street, La Medalla sa sinambitan ng Banuaan. Mantangkan ini ang hinapot kung sain hali ang test o bago nagtuyo sa health center, hali ini sa Barangay San Isidro. Kung kaya sa report hali man sa Edmiro asin sa DOH Bicol, San Isidro, ang pigsurat na address ni Bicol,
patient numerado 7251. Kon kayaan pakiulay ni Mayor Bisenyo maging honesto asin seryoso sa pagdeklarar kan gabos na mga detalye kon pigahagadan nin health record kan mga health worker. Mantang kon na makabaliman sa contact tracing dai mag-isip nin maraot nin hulita ginigibo ini bako an pasakitan uraoton an si isayman kundi tanganing tulos na mataonan nin magkakanigong atensyon medikal tanganing maprotektaran an kadaklan asinman an kaibang pamilya. Ngunyan sa pagpapadagos paman giraray kita kan pagatud kan mga barata. Oras nyato sa ngunyan alas 12:33 nin pagkaudto. Makangirahat na kagadanan an inabot kan sarong 35 anyos na lalaki kan ini an pagtatagaon kan na nakakahubin na tugang sa sainda mismong harong sa Sitio Kiwayi, Barangay Chera, Nevada sa Banwaan kan Tinambak, Camarines Sur ka nakaaging pagkabanggi. Dugoan asin gadan na kan abutan kan mga nagresponding opisyal kan barangay an biktimang pinagbistong si Henry Marquez Preya mientras na dara ana sundang nagsurrender man ki Kapitan Juanito Labayo an suspect na si Michael, 31 anyos, parehas mga soltero asin residente kan sinambitan ng lugar. Sa report, alas 9 nin pagkabanggi kan mag-iwal an magtugang kan na liwat na mabutbutan an haloy na nindang dai pagkakainintindihan sa tahaw kan pag-iiwal kuminuanin sundang an suspect asin pinagtatagaan na matuang tugang hasta sa inian na duguan asin gadana kan na matumba sa laog mismo kan sa indang harong. Ultimong detalyes kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Hustisya an kurahaw kan pamilya kan sarong 31 anyos na mister matapos manainian holdapon asin man pagbabadilon kan tulong armado na mga kalalakihan sa may kalabaan kan Maharlika National Highway kan Barangay La Union sa Castilla, Sorsogon kan nakaaging pagkabanggi. Apat na tama ni na bala sa lawas ana tulos na ikinagadan kan biktimang si Carlos Salazar Sevilla Jr., residente kan Barangay Tayasan sa syudad kan Legazpi sa probinsya kan Albay. Daiman nabisto ang mga suspect na tulos man na duminulag matapos ang pambabadil. Sa report, alas 8:50 nin pagkabanggi hali sa Sorsogon City. Lunad kan na tricycle na pigmamaniho ni Roland Puelas papuli ang mag-agom na Carlos asinman Jane Sibilia, 26 anyos asin pigbabagtas ang kalabaan kan highway. Pag-abot sa sinambitan ng lugar, biglang suminulpot ang mga suspect sa highway asin pinauntok sinda. Tulos na nagdeklarar nin hold up ang tulo
asin pig-agaw ang daradarang bag ni Jane. Asin good ini sa gilid kan tinampo an mister. Asin apat na beses na pigbadil kan duwa sa mga sospek. Tulos man na o dai naman pigkulgan an misis asin man an driver kan tricycle kan sinambitan ng mga sospetsado na marikas na nakadulag. Nakuakan mga pulis sa lugar an apat na basyo kan kalibre 45 badil, mientras na padagos pa man na pinaglalapag an mga sospetsadong dai pa man na bibisto. Oras niya to sa gunyan, alas 12:38 nin pagkaodto. Mabualta kita pagkalis na kan mga hanap buhay. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Casa di Nanoy, White Beach, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Mr. and Mrs. Freddy Bon and Marilu Machimura Bun. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI CMD, Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang, basta't may star na pula. HCI CMD, Tatak Original. CMD, Cell Mineral Drops. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ito ang bago ngayon sa Iriga, high-tech at naiiba. Notorious Details Auto Detailing Studio para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o auto man yan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan. Ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yakan ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating, at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing, at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection, at UV light sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Dayan Maestrado. Mga tugang, an Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan,
an first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, an pito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nin tulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD-5, bida ang handa. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Summer na naman, kaya buwelong-buwelo sa mga gimmick at handaan. Ang sarap talagang kumain, lalo na ang mga malalamig na desserts, fruits at iba pa. Pero teka, ngipin nyo ba ay ayos pa? No problem, dahil may solusyon na dyan. Puntahan lang ang pinakabago, pinaka-high-tech at pinakamodernong dental clinic ngayon. Puntahan lang ang Zantua Nonato Dental Care. Zantua Nonato Dental Care. Affordable at garantisado ang kanilang serbisyo. Zantua Nonato Dental Care. Cool, as in malinig ang sa indang lugar. Very friendly pa ang sa indang mga dental staff. Bukas sinda Lunes sundong Sabado, alas 8 nin aga, sundong alas 6 nin banggi. Igwa nin mga branches sa Iriga, Nabua, Baaw, Buhi, asin ang pinakabago sa Pili, Camarines Sur. Zantua Nonato Dental Care. For appointment, please call or text 0995-674-7069. That's 0995-674-7069. Yorondan Newswatch. Oras niya to sa gunyan, alas 12:46 nin pagka-udto. Ngunyan sa iba pang detalyes kita ka na sa tuyang mga barata. Paabutan ko nin maray na udto si Pading John Casco nagaantabay sa satuya sa mga oras na ini.
Detalyes pa man giraray kita kana sa tuyang mga barata sa lado nasyonal. Suportado kan Philippine National Police PNP ang proponidong ihatod na sana sa mga harong kan pantry organizers an sa indang mga donated goods tanganing dai na magruluwasan pa ang mga tawo urog na ang mga senior citizens asin makalikay sa virus kan COVID-19. Sigon ki PNP spokesman Brigadier General Ronaldo Olay, ang gabos na paglilikay ini kaipuhan na gibuhon kan gabos na ahensya kan gobyerno. Asin man kan kada sibilyan tanganing daina maglakop pa ang virus. Sinabi ni Ulay na andam na magtaunin seguridad ang pulis asin man pagdadarakan mga pangangaipuhan kan mga Pilipino. Dai naman kaipuhan pang magpila sa mga community pantry asin makalikay sa aksidente. Pigtawanan pa man doon ni Ulay na paborman sinda sa suwestyon na tugutan ang mga partidaryo kan mga senior citizens na kuahon ang mga basic goods sa mga community pantries. Ninulita dai pa man pigtutugutan na magluwas ang mga nasa 18 anyos pababa asin 65 anyos pataas. Mientras tantong sinabi pa man ni Ulay na dapat na syertuhon kan mga pantry organizers na may koordinasyon an sa indaman na community pantry sa mga lokal na gobyerno. Dapat na nagin umagin adal ang nangyaring insidente sa sinagibong community pantry kan aktres na si Angel Locsin na naghagad ininin na sore ang aktres sa sinambitan ng pangyayari. Mientras tanto, pigkakarkulong 10 hasta 15 milyon na bakuna ang maabot sa Pilipinas sa Mayo asin man Hunyo sa mukna kan produksyon kan bakuna kan mga international drug makers. Sigon ki National Task Force Against COVID-19 Head Secretary Carleto Galvez Jr. Sa hilingkan opisyal pwedeng makakua ang Pilipinas nin puon sa 10 hasta 15 milyon doses kan bakuna hali man sa COVAX facilities antes matapos ang bulan kan Hunyo. Kabaliligdi ang mga bakuna hali man sa AstraZeneca, Sinovac asin Gamaleya kan Russia. Sa presente, nagkakaigwanin kakulangan sa supply kan bakuna. Ninhulita magin ang mga nasyon na nagsusupply kay ni arog na sanakan India. Asin mga nasyon sa Europa nagkakaigwangon niya nin paglangkaw kan mga kaso kan COVID-19 na sa indang pigtutudukan. Biglalauman na magiging stable na ang supply kan bakuna pag abot kan bulan kan Hunyo. Magkakaigwaman ang Pilipinas nin bastanting supply kan bakuna sa katapusan kan Hulyo o kaya man sa Agosto. May 7 negosasyon subuot na pinagigibo ang Pilipinas sa mga supplier kan bakuna. Kabali ang inisyal na 6 hasta 10 milyon na doses hali man sa Johnson & Johnson.
Plano pa kan gobyerno na mabakunahan ang nasa 50 hasta 70 milyon na Pilipino sa pagtatapos man kan 2021 tanganing maabot ang inaapod na herd immunity kontra sa virus. Mientras tanto, nangangapudan ang Okta Research Group sa gobyerno sa paagi man kana o kinakaipuhan na itaas sa 150,000 kada aldaw ang COVID-19 testing. Tanganing mas epektibong masyerto ang COVID-19 testing tanganing masyerto ang mga nagkakahilang asintulos na may rayo sa iba pang tao. Sinabi ni Okta member Professor Guido David na dapat itaas sa 75,000 ang testing sa National Capital Region pasana asin 75,000 sa ibang lado kan nasyon. Pwede man subuot na ibaba kung daina mahihilingan ang NCR Plus nin surge kan mga bagong kaso. Kaining mga huring aldaw sinabi ni Testing SARS Secretary Benz Dison na may average na 55,000 na test kada aldaw ang pigsasagibo kan gobyerno sa bilog na nasyon. May pinakahalangkaw ini na 60,000 sana. Pig insister man ni David ang informasyon kan dugang na mga nurses na maataman sa mga COVID-19 patient ang kakulangan sa mga nurse subuot ang bottleneck sa ngunyan sa mga hospital. Haraninang mag-abot kan Pilipinas ang 2 milyon na kaso kan COVID-19. Puon kan magpuon ini kanakalihis na Marso, kanakalihis na taon, makalihis na 8,162 na mga bagong kaso ang idugang sa listahan kan Department of Health kan nakaaging Domingong hapon. Sa case bulletin numerado 407, suminakat na sa 997,523 ang kabilugan na kaso kan COVID-19 sa nasyon, magpuon pa kan Marso taon 2020. Duwang laboratorio ang daing nag-operate mientras na walo pa na laboratorio ang daing nakagibong magsumiter kan sa indaman na datos sa COVID-19 document repository system kanakalihis na Abril 23. Nakapaglista nin 16.7% positivity rate sa 47,970 individual na isinairarom sa COVID-19 test kanakalihis na Abril 23. Nasa 20,509 pasyente man ang narahay kasoodma. Kon kaya tuminaas ang kabilugan na bilang kan recovery sa 903,665 nakaribay kan 90.6% kan total case count. Igwama na 109 pasyente ang nagadan alagad suminakat ang death toll sa 16,783 na 1.68% sana kan total case count sa nasyon. Nailista ang mga aktibong kaso sa 77,075 na 7.7% kan total cases.
Sa mga aktibong kaso, 96.9% kaini mga mild asinman asymptomatic sana, mientras na 1.0% ang critical, 1.2% ang severe, asin 0.84% ang moderate cases. Sa Metro Manila, 72% kan ICU beds ang okupado, 58% kan isolation beds, 66% kan ward beds, asin man 61% kan ventilators ang sa presenteng pigagamit kan mga pasyente. Detalyes pa man kita ka na bareta sa lado nasyonal. Liwat na nag-apilar si Senador Christopher Bongo sa gobyerno na maglatag din mga ipinapautob asin man pamamaagi sa National Vaccine Roadmap, mientras napapararin na ang vaccine rollout sa mga nasa A4 priority category. Sinabi kan senador na dakol pang paabuton na bakuna sa nasyon, asin dapat na maging andam ang gobyerno orog na sa pagtatalaan kan mga pinapautob asin man proseso kung paano mababakunahan asin mas dakol pang bilang kan mga Pilipino. Sigon kigoan sa presenteng pagbabakuna sa A1 hasta A3 priority groups, enot ng lakdang pasana, asin ang proseso posibleng maging komplikado. Pag nag-abot na ini sa iba pang sektor, suportado ni Go ang apilar kan seafarers asin man OFWs na ikonsiderar ang rekisitos na kinakaipuhan tanganing sinda makabalik na sa pagtatrabaho sa ibang nasyon. Arog kan bakuna na kaako-ako sa nasyon na sa indang destinasyon, asin man dokumento na patunay na sinda na bakunahan na. Sinabi ni Go na apwera sa pagbabakuna sa mga trabahador na esensyal ang papel sa komunidad. Dapat man asyertohon kan gobyerno na ang overseas bound workers makabalik sa indaman at trabaho sa indang mga padudumanan. Hinagad ni Go na ang seafarers asin man OFW prioridad pag andoses hali sa western countries arog na sanakan Pfizer asin man Moderna ang nag-abot sa nasyon. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa pagkaudto. Pasensya na si mga paraan tabay taday ko kamo masasaro-saro. Tanagahangan sa kuyang cellphone sa sunod na sanang bareta sa pagkaudto. Mabawi na sana ako. Nakaibahan ta sa lado technical sa satuyang pagbabareta. Si Cha Buena Obra, si Jimmy Guanzon sa satuyang information officer. Si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Duman sa sakuyang tindahan, paabutan ko nin maray na udto ta perming makusog nagaantabay sa RPN DCKI. Yaon dyan si Nika Nimo, si Ipi, asin man si Sprite. Duman sa transmitter, yaon si Kuya Tony Aguilar, asin man si Aldrin Orlanda. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga barata, ini po